over. Du beg na cleachnín sin bhfuil. Ha, me sé tá. Cé tála tuistin is leis. Trí acro gúnaí? Trí acro agus gort na leanamh mar chuide gá. Agus fósta tú géar 8,000 puntair. Na dúr me? Ní bhí tú méidin go brachair. Nachlas agus íl mór goil míob an le tala mar se. Gan íana dé grástar na créatúr bhachta tá chorán. A hána níl sig chambrun an taide fao sé? Ó, beidir nachhuilis ach tá seans mai go bhfuilis a gailín faoi. Átá sé nach cumú. Ar an chun sé sí mé be bisogí mar. Ó, beidir nach goide nach tá bhirte go bra mo bhí húna séir céir is fiú an síomh. Agus tíar minis le a héimeis nach fiú 8,000 punt an tala mí ábharach se. Ní fiú be. Bhfuil mar a fiún fe tú frigar éis gon bheith mu demas am mú. Ach an sí me man amach sé imimecht de lean méidin 9,000 aber. Ha! 9,000? Bhfuil is hadar se haigi ha cadet stúin am 9,000. Feta tú bhil agus sahrú cíl díireach lá máscar as túas. Diolch mis mo talna le stranchara. Dromna chwfa chatíarú gos na leanú mas mar a tainteach. Á, ní haine se le go leor go muintear na háite má dhéalann tú náte le strangeí. Tá páistí muintear le corintse nach bhacha grasta déirí a dún bóide sé taí. Frigiad. Chobunum sa gadíonna siad. Se mo talún hen agus fet me muir árdíonna leis. Scéal na hamsir sála agus tar sála nes má tá ceann na tromma tarniúla le bheith an Florida a de. Ní séntí. Téidir áláidir má bhí tú ar a stór. Sin ná lagadí thuhar. Tá freiir a mutin spresin musa isteach. Dúr mar steachan se heanú me hen níos compórtí móáiche. Bhfuil be seaman se mar miste le agus be mar cacha stracha an tíir telefís. Os cumlim sa dhear cená mé sé dátí bit gra tú héine. Fiúda me ar ar leabhhre. Well, ní me má go fút. Tá déala deúlanat. Tá an breanúir mo chudréisirs. Be tú pí a fád a fannacht sal bhí tú duine chuúras 8,000 puntatéir. Le te fáte háó seanbrunna na mar chu do ládan na steachta scéal a chaú fáin faoisú bhíidir. Fáin, scaití ach haimiise agus élín agus seánna teo inne agus airige dain. Agus déach a teirige tú na bheit sa máireach, de me sásta preis níos réisúnta chu idir síomh. Máireach. Bhfuil má sin an scéala? Bhain sásta scíil leis sé 100,000. 100,000 na tú mar go fós. 100 agus gá scór míle agus ní chu me nuas le fín heidir sin. Ní mu deáil suas go fáda sin. Bhfuil mar bhétain is ní dearmadó. Ó go mai mar sin ach bí cinnte go gluise duine be a chuir sim sa síomh se bhfuil gort na leanamh mar chuide go. A go dorí mach tíristíis. Jú dá sé agus ní chun teapar gin chuinú. Lá main se a héimeis. Ach well bhaine ná scór mílte an airige tirim ála go tinne. Tá scíile bhte éire 100,000. Scór míle. Inniu? Sinna dúirt me na airige tirim. I tynnu warg mor. Dag ys ni? Ní séntí. Sgur míle maithad bhre. Fáilú stó. Nach deas a cúplaíad. Do bhaach líam agus a bhean chéile. Cin ar a fóisiad? Tú sa táir se caiit fós siad. Láir brethil líam agus líananas figí sé créator. Sprean a bhean í bhrídeog. Cor basta? Is áraní san smór. Is áran me héin frisin. Cén bailile meú? Nach mór an áide go muna sécha. Tá go lá nach chun me cinnte gaiir me bhhaile. Is cuma. Cén slunnetar? Ní neachtain. Bhí mé heappa go duna cohíánte. Is ceann hir ní láiad, bon gála. Bhí bertre hála ar scaillamsa, daoine fíorheas go deo. Smáile mar sin nach chluisteilin na séntí. Dú híh, Sraith. Chfuil? Cnáidir leat le a chóir nó Jason? Welcome out. Tá
cum an bhreide, slé go gá taig pingin bhaire? Níl sam. Nis nátóg sa líimi ceartta seo ach capan taig go bhéad leis cór is daoine ich neach. Tásúla gom níos go dtigan tú éis sin. Ní hastim nain seanna mór bhain Mally, okay? Okay, look, níla me géirí chuir istechart. It's just cátas a gálam gad lígan do chuoine nos taig agus mec mi ósáda bhain tasat. Mac freshenan, huh? Se níos tásgam gur cóirde sé sibach. Tá aglam go méid drothúchar a gehart. Tá máthar am hana hén Ali, agus rá ahar le pianna chur mahón. Ní hastín tusa. Angela nó Jack nó aon den eile le rálam chuir le duna. Nach bhí mar sin, Jason. Níla me géirí tá chur a bhór de lesa. Má héime mó is má héana bheith síos leis. Ní bhhainn se le aon den eile. Well, hon cearta go an son, it's just sé sé méid a hálaid a héana agus mecan i rig. Just an hart le fada. Tá five an na fósa go móchail san. Cac, tá sé táhanis. Come on, Jason. Bhil me a gúna ginn seach brega. Sure is cinál compulsive lyra. Ní leart a ged. Shaffood. Oh yeah, agus ce féin rutin a dúirte mé ar tám agus ón. Bhfuil tú an nach brega sin? Cadúirte fé tám agus ón? Ó, dúirte gur mad passenger féir siú letar. Tá sé cén a ghaach siad ag póga chéile hí sa go trá. Ach níl ón gé, cé sé tucha le héad rá méis. Jeez, Ciara, is joke a bhí an. Níor seach a tank do chuis. Bullshit. Bhí sé lán dar ide. Sna cheart. Ciara, a bhain tú san áíide nó bhain tú maga fum? No, tá má lán dar ide. Sure, sin na scéile tá mecas cap a hart anyway. For frig's sake, Ciara, is joke a bhí an. Jason ní gácha é chosint. Tásta gom sa haris éan den eile cecho nimhnach agus is féad le meice bheith. Críbit bheith chu teicsin é sin rála eile, agus í ddíir tris brista sústa le ón. Cecha má samsa sin. Níor clúam gur de le mach le chéile fiú. Le chear go meach. Nis de eile trína chéile agus de meic chur sa gacad freisin. Cecha sa dáú tú súl go machas amsa cad a bhíar siúla gachtain a rasnún sa le dánig man seo, Jason. Gramad. Téidir le má thiúirta nuas go dtí 150,000. Ó, sin ítach. Ach began am 3,000 in aige terme heidircinn seo mar bhuiite sean am dána bheála. Ja nach cuma. Fiú gáir de méitina tal. Is fiús dói? Os fiú. Ach nis níor bhláran bula ar níar te mar a ddíará. Sal bhui sé teidircinn teile. Níor sagam. Tá mé sásta leis a brais, ach ní mailim airgad tíir a thuirteach, gan nada bí a bheith gan is scríbhín. Go háir a heile den nó sémas. Ceirtí gaiilín. I mean, chaicúilach me sa gurí sémas an targad sin síos an fógus a ránach bhór sé tadahhain. Níl sémas chuiclik. Nach bhfuil Na bhíoh éimrí bíarí faoi hémas. Tá mis sin an boc sin na lábhseáil. Nach an fáraach sé bil báir de chéad láíomh me? Talin. Ní sé fána bré go malíise go mecas scape fút héana agus ón, dút sé go bheice sé sibh póga agus go bhfuil fér ar siúla a rih. Ai nó sé sin chográn an áfuil, na go dtíir Jack na chluise sé é seo. Fiúna cheadíras me leis. Apit an níorna leis, ach ní bhórda sé rális go luasar le gluise sé ógan éigen teile. Tí san dealar an scot san mecas cum leis céhartíín sé lena chud bré agus suúracha. An tú ráid tam, na bhíoch an aglaort, na hosa gin na héna go brégad or manna hé, agus ní sé géana focail as a bhíal. Bhfuil is gón fa seo? Neidir. Ach ní róhásta bheith sin ar a chluise sé go bhfuil rá flií meach timp fé gé a fér a bheith siúla, nu na fu sé gé fiú bháin. Ok. Fág fún sa leir león. Ní seo mé cé go deich nó riúcha sé bháile. Ní dóin go dhéana sé éonhá go le leir le meicach, Dean é riil. Ná bach leis an lútramansan. Díar mé méid se leat asúla gom nach gas sé lumsa, mar nead a cad dhéana leis gin buin seán ar san gobar am chuige. Ní bháin gúil muidir fáil mar go mai ar go déir go deach, sábána muid an túfás cáin freisin. Ní bheith ar na leabhraach 150,000 mar díara. Well, is maile mé sin. Ach, ní bhlárin mar go dionanis as lábharéití sal an áró sémas a intin mar, ní bhfuil muid de sé rís go deo. Tás an ciún, Eileen? Cad déir tú? Ní mála mé. Ní mála an fós féag tuirteach airgad tíirm go héimis. Ach má tan bhairt agus sé compórtach leis. Ní choirí mé an bhharnáid. An bhean, Eileen. Well, tá mu 1,000 héin fá team sa hána. Ní bhláíb seálanis chlós féidir le bhfuil inniu, mat se banán. 10,000 punt aniu. Se bhfuil
Five bat leis an bhfuil? No, Neil. Be mé an é alles is tógan. Eileen? Get fútsa? Bhfuil éon deacracht dat leis an? Ó, Níl. Deacracht a bhí agam sa 2,000 punta áil. Ha go mar sin. Feice me tarnóna sib. Catar siúlacht. Gúma leis gan? An dólaat go bhid sé de cheartta go dul timp le gimar chluí suaracha le saoildaoine eile. Cad a geiste a chala? Tá mar caiid féin scéal suarach san na scapis fé Tom agus Owen. Na ní dé chuna sí atá le héidir ó grána san rá fé éine. Bhfuil éad chud síos go. Nach dagan tú ceá mórgus a hartíon tú daoine le chun breagus suaracha. Ní breagaí a chaniúne. Chodig me Tom agus Owen is sifta le chéile le mar ráthúil hain. Náid beart chláta. Amos ní a níos gon ón na dhémar siftal hána cos leits bhí se. Domachta le héad sa ferbe. Bit! Bit! Tá me ceap agus mar rún. Tá me fear óhhairniu. Ná stopach sé sinnta! Táim sé just bríocht in le chláta me dáil tú an láidir mar Helen! Chuine má thoman sinú chuine me go limboir sé gé teanna le chu. Sábhfuil amach dé sin fé gur ceart a chuine beí. Elí! Ó le má taí go chuine teú. Barely. Was it then, Shaw? Can I go to Glock a shart and see us redecorate our shenanigans? Yeah, well, the redecorating cuts now. It's good day, Harley. Oh, Neil Sam, just you hang some mark cleavy my soulish to my rough fed up on Tatia's no reached. I'm a sugar job or die down to get that. And a video walk him, she could be. So, could a party go have a good dinner? Oh, Neil Sam, Brenna leva fearing, nie me gerg weg in the pressure when you make on the day. Na bí amateur shirt is galanta. Bí sé bhá na 70s a go mar héime an 40s an bí an kind of Danish an galanta fi all shit a sco, you know. Wat goed kort go the Valentine on. Not Neil. Press law, Carolyn. Right, the mist white. She made it. Punt mar stelle. Grandma had. Nes kids nog had wat? I'm keen to hear. Margaret. Cheerio. Sloan. Typical male. The fat are goed mag aan his points. Right, skep gedien nog wat je zag verroel. Eileen agus Shane and seo. Target agin. Cyn targed a seo? Angela, fyrst let muid ágáilinn héanir fe coplum mé tá cuasaí gnó le pléine. Mína me rístite. Well, am chud sin seo agus chuid Eileen. Ar cían bhac. Go me sé díirichan is agus na marga le sémas. Rocky Sean an Angel leat. Ha? Ó, draflein Eileen. Cén fá a haig. Mar ma ecin sémas muid is báint inne mar cosímas an áit bei sé géar an preisachas was ríist. Fag fúmsa. Tá mis an boc sin a láfseáil. Dín si sin cíl. All right. Ach ni mar an bheith Jenna gromar seach. Agus ni cheartit bheith Jenna Maragi in anis a bhean chéile a haig. Iar nach mína me ríisi, Ja. Nar bheits an Marga genta, agus é rá dhéanam chud a bé dhéanam faoi. Well, ní leandir a bochtan an mór an a láfseáil faoi láir bhfuil said. Ó caiidún páiste tá rutinna dogann siad an post-traumatic stress fósar. Is caiime bheith cuaramach an nemar go chiúirtí le Jenna, OK? Well, ní bhlar an de fidíana, chur me scéal agaí chlósa sa Marga genta. Right, well, ní cuairmid ein boileir tanis. Slán agus gnáir leat. Slán a haig.
Lá mágaí. Dír gurí tugad le séna go saoilí? Cusaí go nó tá héan anna lábseir. Ní gábe go meach mi tu isteach na nach chorsa. Well, damn nuí. Siverní, tá me tógal package ceannach go seo reisir sausages agus black pudding. Cruúil leabhraid má caiili. Am sé tá chuid freiir maidin leis lóistíar an úseo tam. Am sé fearráil an eile sé gceart. Ánach a chanid le taí. Cean bail an áir ní basú a bherní? Well, ní bailile bethe bhí mu 6 scarmach bhaine tí heile. Ó, ní heb an gála mar sé? No, ní hé. Tuige. Wel, blas bach gur an lóistíar an úseo tam cheappa digin tú go réinnig do bhaintir. Bhí sé dionach gur le muintir í neachta na cinnte as bon gála hú. Ní hestói. Wat is er gemaakt? Ze wekken nog. Slaan, Bernie. Slaan. Is je hemels? Weet je goed wat doe je? Weet je wat ik wel goed hè? Kan je het verder wegkleed? Dat ik zit hier toch eens fiche mede punt had. Kan ik eens goed kontos lo hè? Zeg je er maar wat toe hè? De graag wat bocht. En ik krijg hem goed goed. Wallet je goed kan nog eens mijn garde dan. Kijk ik ook toe. Maar kunnen de banken niet skeel verder tax, maar gaan aan en hij dit als geen goed weer is. Ja, ga je nog. Als je dat doet. Dan mag er een eerste goed is dat het vriendin klaar wordt. Hij met dat niet vriendje. Kun je toch klaar doen, je neus? Toe. Zie je. Zeg hé. Goed. Hi, Ellie. Hi, Bernie. Hey, bhí ónistin tarbal ben ar Valentine cart. Ach seachan is near leis grúp me leta. Catoligginn ar ten ghfuil an intasart nu sé cartachat. E sin na besa go magur bhíad man surprise it. Nílam héana agus óna dal amach lena chéile níos mó. No go sé, no go seá, no go hót, no go núige. Kate. Wat dat is maakt echt goed aan de lucht, hè? Ik dacht nou, ben je naar Drosten toe mee, mos? Ach, zo wel het jeetje. Kert haar school en cha. Ben je misschien nog eens niet maar lekker rustig gaan, de vrije bed leren. Ben vleugel jij wat? Had je nog hoe? Ga check wel rote kind mila haar school en cha gas. Wil garig den cha gas, dat is hier na. Bain se vek tai gojer anders. Olé. Frigalet. Ga check wel toe na de hybrisse et 14 enos. Hebby camp hot had lesh. Ach, nu ben ik wel toe gero gedelle go de hier ga prison. Ach, nie han na sin. Ach, kom hier die na bujeline en nische geseries der wahale ariget poker we had. Olé. Maar doen de wereld dat je nog friggin aan moet doen. Kijk je zo jouw westen een beetje naar de diende. Het gaat meer gestellen. Agus kert haar school ag mar sin. Niet tijd. Ach, mas doet er doen naar Basti. Geen ooit in zijn weten niet heilige chagrawalach. Nu windjes. Je gaat het gegaard. Semank. Oh, jou niet nog semank. Maar wat dan met heks moet je? Hemos. Niet tussen geestig le ered agus fokkel waan ga wil maar op. Oh nee. Agus maite leis an airigid brochach sin. Is cumlum sa sé siúpceada dhéanas dú leis cha fada agus nach mé baint ná páirt amsa leis. Gus rodile ní me gur a fisbeid, agus ní me gur a deirem ó híl a chaiste sa brísún maiollarsa agus maiol ar chamiléireach taigi Iráin. Jack, kijk er niet op. Ja, smaat ze haing. Moet ik hier een kop thee? Nee, no. Ní chreidm, Jason. Cechuí a bheits a bheith chotection. Go háir éis méid rinne taigad diran ar a bháir. Tá sé híos sa boban is, a liggins gon bhar sin a díilteachta. Kom leis go Jack. Ach. Mun dhéanam sé seán is. Calla mé misnach. Sushis.
Tá rud cin lerágam agus ní hen ó se leat. Go dé ar siúlagah? Tága? Ní écha mé. An méidir chuile me teiste go go tú héin sin agus élín a dú mar go a chineal an teart le sémas. Bhí tú cóléistecht. Tís go ruúgur méart fannacht amachchas. Agus bhí tasa déanú margaart le go aige a dhéanastú. Agus déana an margacht se neart airigid gon bhirtein na bíoh imrí bíart fao sin. Bir ma dhéráideit. Hiag leat héin an siadú go dé ar siúlagah na chu me sé ceist ar a élín. All right. Tá mu ceannach talla ó hémas le títhe síre thógeáil. Cé mid talú? Trí acra. Tá mu le sé cín go hithe síre thógeáán, Tá mu le package deals a dhéal faoi anime fob agus tucomise agus tusa ó bhd níos fearrás ná an bhirteile. Sco dé me deargaid a geist? £50,000. Bhil hiag le dearmad a ghéanú mar sin. Is lumsa lethe fob agus ní le meid marga se thógaid. Ní bheith an bhór goiste i gceist mar tá seán agus élína chuirsís na chuide smógan airigid. Ní bheith dhearm sa chuirsís ach £10,000 tá mo deirigid héin agus tá sé sin am. Tíimó sé agus élín sésta ligin de tníanú, nuair is mu daine smóinis tar bheits. Ní amad anna bí élín lenscinú? Ní amad anna bí a te go ddírénach an éiad. Má chur an tasa Jamíle dar go airigid mó a go bhí díart. Tá sugad bhfuil grámór an gait. Agus beirlim go le seo weimse sa le duiste bh Look, Tom, just stop beating around the bush, okay? Má tá rud cin le rá, just abramacha. Tá meic ag scapú ráflaí fún. Cin so ráflaí? Tá sé grá go bhfuil a fér arsúla go. Ce leis? Lón. Bhfuil sé fér? Níl ar nóise. Tá san bhfuil sé gé, má tá sé fér just inis go me. Níl sé fér. Mám se mac bhfuil sé fér scrut a gin seo breige gom Tom. Ní bhá má goid go bracha. Jack, tá minn rá leat. Níl seo an bréagaid. Go háirí fi rud mar seo. Buas a tíon. Go linn seo. Oh, God. Níl sam cedíon an do God an do ráta. Oh, God. Hello, Vernie Store. Long time no see. Skeoltas a cynnial. Cyrtíon an seo?